Shalom, horas marihita dan mendenang rungas saha porsyao di dia beta maringanan. Selamat pagi, salam sehat. Bacu kamu sedo tahu di acara jepek kalai maripola. Adalah so pinaturan satai debata cuma kita makanya. Debata jago bapak rasulullah rasul. Mau lihat di masa dongana bida suruham nama dongani hamisa bui markai pasuk kami di badunya. Naing puluh kami tumayang katam Tuhan. Uka prawara pikiran nami asal lemar perbiatan di bagasan Yesus martayakan. Amin. Di dalam denang masa porsyao matani di mata di kita dari Selasa tanggal 6 April 2021 natar surat di surat perjolo nasi surat ni Petrus bidusada ayat sampusia soal madirokisi. Alai bina ini mudar ni Kristus nargaido nasongon mudar ni biru naso hasurahan naso marlita iro anggo sah. Kita karena sahabat porsyao kueteta nomor 405 di dok sumono. Ainai madua bosian dosa gugur mudarni tuhatai takut maya sasonang roha nago bututu mudari itu peluang mudari tunggu bodoi olan mudari Yesusi mudari Yesusi tu peluang kita tumar bodo mudari terhapai takut main asal sonang kamu inna di bukit. Kita kamal tenang demaja na posubung di dia beta malinganan dada bina ini sere mangan perak akan alopuru upahen nama dua hita alai bina ini mudar na arga situ marasing do mudar ni Kristus sia mudar ni akan asu mudar ni Kristus ma mudar ni debata amai dan boy dibuat ni mudar ni Yesus yang genetik ni si Adam manana bapak nasi Yusufi alai manasim bui arga situ dulu mudar ni Kristusi laho panguluan dan laho mabur Tuhan matian alai mudar ni Kristus panguluan menghidupkan manusia dari keterpurukan dosa maut karena firman Tuhan berkata sebab upah dosa adalah maut tetapi kasih karunia Tuhan hidup yang kekal asin rohani debata marhite mudar ni Kristus na dulus di hawa bersila umo kopita joma par dosa arga situ tuloi moloboy penuai songon hauma na digadaikan ditubus marhite hepe ala yang dohita jolma pardosa ditubus dan marhite serero perak ale marhite mudar ni Kristus na sotar Tuhan ido upaya didok di sada Korintus bidrono ayat 20 ayat gedo hamu ditubus dibaheli pasangan kamu ma debata marhite ite daging muna dowot marhite ite to dimuna ay debata do napunai pasangan pamuma debata marhite ite daging marhite ite to ditai tapasangap debata tabusi tasob baiban daulah homone rohani asamu bahita siapa ngalaho nahu kurangi ale darga pada buson ni Kristus Yesus ayar garu hita ditubus tapasanga pimana marhite pamata taom na mamula homone rohani marhite to ditaom na seto tom mamuji dia bapa pasangat koneba alania kama kenang dong asaha porsyao di dia behita maringanan dak kasurahan mudar ni Kristus suci do mudar ni Kristus kudus darong hasurahan
Lai iya somong kapas cita ditolus mati temuran di Kristus. Doben nairo tedeta para 15 ayat 2. Nai moya somong kapas ali. Gogo ni muda di Tuhan nang ramun gogoi botol muse ayas di bahan muda. Ramun do hita. Alebui botol hita binahan di muda. Nunga bagi kio di pakomi gogo ni muda di Tuhan tai. Saya menangan si jalur ni hinor ni muda nai. Bagi kita binahan di pakot tai. Alai tai ngok. Amunangat do binahan di muda ni Kristus. Ngololo kita targahon panobuson ni Kristus. Makenang kita karungan sabar siaw di dia beta marenganan. Tapi sangat made bata makite dagita todita ai de bataro rumah kita. Jala ta somba maiman ta puji maiman. Allah argado kita ditebus yang binahan di serena mana perak ala binahan ni mudah ni Kristus na harga. Kita kadongan kata madongan kita mangulah holong ni rohani de bapa. Dalam maita di dalam hasil Tuhan itu hani muba maita siap pengalau na rugi jala toton masih pokok kita dua dopan di debata maka tidak kau Tuhan di bagasan peluta jala mangukur ahorang atta nainglan solhot kita dua dopan di debata harga kita itu amin katanya. Di bata jauh para surah semua. Hidup tujuh Tuhan harga do kami ditulus. Dan manhite sere roper. Alai manhite mudar harga. Gugu do mudar itu apa lo? Ya sampai semua kapas. Dua kami Tuhan. Lani dongan itu diperbukuh yang menglawan mudar. Saat itu kami Tuhan di bagasan Yesus bertanyakan. Hasil harus sama. Amin.